This is Channels Television's breaking news. Breaking news from Atacana TV, vlogger actor in Sweden. Hari ini, Senin 5 Juli 2021. Sedihnya, Jakarta terus gali kuburan. Darurat oksigen, utamakan keselamatan masyarakat. Oksigen habis, 63 pasien meninggal. Sistem kesehatan di Jawa lumpuh. Menumbuhkan harapan di hari-hari mencekam. Darurat oksigen. Stok tabung oksigen menipis. Stok oksigen menipis. Tabung oksigen di Balam Langka. Stok oksigen mulai menipis. Saling bantu.